Cariño, Carmelito. ¿me puedes abrir este bote de alubias? Uy, ¿por qué hace ese pop cuando lo abres? Eso es porque aquí dentro hay vacío. Se hace al vacío porque sí, no hay oxígeno, no hay tanto oxígeno dentro, lo que hace que el alimento se conserve mejor, haya menos deterioro, y que esas bacterias que necesitan oxígeno para crecer no proliferen tan fácilmente. Además, como tiene el vacío, nos aseguramos que la tapa quede bien pegada aquí y así el pote quede bien sellado. ¿Y tú qué pasa? Que al abrir entra todo el aire de golpe, se equilibra la presión y la tapa vibra, creando este sonido clonk, típico que vimos. Ah, qué chulo, cariño. Muchas gracias, tesoro. Una pequeña.